memahami diri, ya kan? Secara pencerahan, mengenali diri, memahami diri, sehingga apabila kita belajar untuk mengenali dan memahami diri, di sana kita akan belajar 4 perkara tersebut sudah. Kita belajar psikologi, kita belajar metafizik, kita belajar estetika, kita belajar etika. Ya kan? Nah, mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah yang kenal diri. Amin ya rabbal alamin. Kerana kenal diri itulah sebagai punca kepada sedar diri. Ya. Kerana kita kenal diri kita, itulah yang menjadi punca kepada sedar diri. Dan sedar diri itu adalah penting, sangat penting. Ya, sangat penting supaya kita tidak menjadi hamba yang menggunakan hak-hak ketuhanan. Kita tidak menjadi hamba yang sombong, tidak menjadi hamba yang angkuh, tidak menjadi hamba yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan bercanggah dengan utusan Allah Subhanahu wa taala baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi semuanya terletak pada sedar diri. Nah, itu proses kita sebut sudah dalam dasar pengajian. Nah, itu adalah bahagian daripada proses perjalanan kita untuk sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi yang lain mengatakan sedar diri itu adalah kunci kepada Allah menerima diri kita. Ya. Sedar diri itu adalah kunci kepada Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita. Seolah-olahnya diri kita tidak diterima. Diri kita tidak diterima sekiranya kita tidak sedar diri. Nah, jika diri kita tidak diterima, apa mungkin amalan kita diterima? Nah, ini adalah hal-hal yang perlu difikirkan secara ilmiah, ya kan? Jika dirimu tidak diterima ke rumah, kau bertandang ke rumah satu anak dara yang kau mau menikah, mizi. Nah, diri kau pun tidak diterima. Ya kan? Nah, macam mana kau memiliki anak dara itu? Faham tak? Kau bertandang di satu rumah. Rumahnya si Yana. Dan nah, mereka tidak terima kau. Kau di padang sana, di depan sana. Oi, aku mau minang anak kau. Oh, boleh tak? Tidak boleh kan? Faham tak? Nah, mereka terima kita, jemput kita masuk di dalam rumah, kemudian berbincang, gitu kan? Nah, baru betul. Nah, demikian kiasnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Diri kita tidak diterima oleh Allah. Diri kita berarti rohaniah dan jasmaniah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mana mungkin amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jadi Allah menerima diri kita menjadi punca kepada Allah menerima amalan kita. Nah, itu faktanya. Dan punca kepada Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita adalah sedar diri. Dan punca kepada sedar diri itu adalah kenal diri. Nampak sudah? Ya, strukturnya kasih betul. Ya, sila kenal diri kita menjadi punca kepada Allah menerima diri kita. Ya. Allah terima diri kita menjadi punca kepada nanti sempurna hubungan dengan Allah SWT. Menjadi punca nanti amal kita diterima oleh Allah SWT. Ya. Okey. Jadi kesimpulannya, kita terus berkesimpulan saja. Kesimpulannya, kita sedang bercakap tentang diri kita. Topiknya adalah diri kita. Nah, apabila kita bercakap tentang diri kita berarti melibatkan 4 perkara yang kita sebutkan tadi. Melibatkan psikologi, melibatkan pemikiran, melibatkan perasaan, ya kan? Melibatkan tingkah laku. Apabila kita bercakap tentang diri kita berarti kita bercakap tentang metafizik. Melihat kepada sesuatu yang gaib. Ya.
melihat kepada sesuatu yang gaib untuk difahami, begitu. Apabila kita bercakap tentang diri kita, berarti kita bercakap tentang estetika, tentang kepribadian. Apabila kita bercakap tentang diri kita, berarti kita bercakap tentang etika, kita bercakap tentang adab, ya kan? Nah, keseluruhannya itu menjadi hal yang penting tentang diri kita. Jadi justru kita perlu melihat secara serius, ya, melihat secara serius, perhati secara serius, faham secara serius, supaya kita tidak menjadi orang yang mencampur adukkan di dalam kehidupan kita antara yang hak dengan yang batil. Yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Sama sekali tidak boleh dicampurkan. Itu jelas. Nah, jadi kita rujuk terus kepada kitab kita, kata musannif rahimahullahu ta'ala keempat. Musannif mendatangkan 10 sebab, 10 pendekatan, 10 metod untuk menyampaikan kita kepada sedar diri, ya, untuk mencapai, untuk menyampaikan kita dan mencapai kepada kedudukan lebih besar daripada itu, Allah terima diri. Nah, dia mendatangkan 10 hal yang perlu direnung, 10 hal yang perlu dipelajari, 10 hal yang perlu difikirkan supaya kita mengambil pelajaran di sana. Ya. Nah, kita terus dengan yang keempat, kata musannif. Sebab kamu dapat meninggalkan tadbir. Bukan tadbin, ya. Tadbir. Sebab kamu dapat meninggalkan tadbir. Nah, mau terjemah lagi kah? Berulang-ulang saja. Tadbir artinya rasa dan perasaan kita mempunyai daya dan upaya dalam mengurus sama ada diri kita maupun kehidupan kita. Ya. Tadbir dengan maksud kita mempunyai rasa yang bahasa kedaerahan sebut berasa. Ya. Kita berasa kita mempunyai daya dan upaya dalam mengurus diri kita dan kehidupan. Nah, itu maksudnya. Okey? Jadi katanya, sebab kamu dapat meninggalkan tadbir. Aikan yang tadi. Kita sebut selalu aikan yang tadi, ya. Rasa kita mempunyai daya dan upaya. Adalah kerana kamu mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mentadbirkan dan memerintah langit dan bumi. Rupa-rupanya salah satu sebab, ya, salah satu sebab ataupun kita sebutkan metod tadi, ya, cara, kaedah untuk menghilangkan, menanggalkan daripada rasa dan perasaan kita terkait dengan tadbir itu, ya, untuk kita tanggalkan, untuk kita buang, untuk kita cabut daripada rasa dan perasaan kita, ya, bahawa kita mempunyai daya dan upaya dalam mengurus diri kita sendiri. Nah, untuk mencabut itu, membuang itu, katanya, kerana kamu mengetahui bahawa, kerana kamu mengetahui. Nah, kerana kamu mengetahui, istilah mengetahui bermula daripada perkataan tahu, ya kan? Tahu tidak ada melainkan dengan ilmu. Betul kan, Jul? Nah, tahu yang tidak berdasarkan kepada ilmu, nah, tahu itu tidak boleh dipakai ataupun tidak boleh dijadikan sebagai keyakinan. Ya? Tahu yang tidak bersumberkan kepada ilmu, nah, itu tidak boleh dijadikan keyakinan. Betulkah? Boleh fikirkah? Okey. Jadi ringkasnya, tidak mungkin kita mengetahui, tidak mungkin kita sampai kepada pengetahuan
Pengetahuan itu ilmu sudah. Ya kan? Nah, tidak mungkin kita sampai kepada mengetahui melainkan dengan pengetahuan. Dan pengetahuan itu adalah ilmu. Nah, itu fakta ya, kita berulang-ulang sebut saja. Tidak mungkin kita sampai kepada tahu melainkan dengan pengetahuan. Nah, tidak mungkin kita sampai kepada pengetahuan melainkan dengan ilmu. Ya kan? Tidak mungkin kita sampai kepada ilmu melainkan dengan belajar. Betul. Tidak mungkin kita sampai kepada belajar, ya, sifatnya belajar melainkan dengan 3 syarat yang telah kita sebutkan. Kau ingat ke Fas? 3 syarat itu. Nah, apa 3 syarat itu? Kuat sikit, bah. Kau tanya jawab pelan saja. Nah, musalsal apa? Musalsal itu apa, Mimi? Oh, dengarkah? Makcik-makcik dengarkah suara si Mimi? Tidak dengar ya? Nah, si Mimi ini kalau dalam bilik sana, di dapur sana, dia menyanyi-nyanyi kuat saja. Jawab soalan perlahan saja dia. Nah, Sheila, kau kuatkan sikit apa yang Mimi cakap tadi. Musalsal itu apa? Nah, kau ni. Nah, yang dia cakap tadi saja, apa? Musalsal itu apa? Itu soalannya. Okeylah, sekurang-kurangnya kan. Betul lah tu. Musalsal. Yang kedua, apa Fas? Talaqi. Nah, talaqi apa betul? Oh, bagus batu. Bernikah sudah. Nah, yang ketiganya apa, Lina? Nah, adab itu apa? Meletakkan diri pada posisi yang benar. Jadi kalau kau mau belajar, kau perlu meletakkan diri kau di posisi yang benar, yang awam gitu kan. Nah, mau belajar. Nah, Mizi kau sebut ketiga-tiganya sekali. Macam orang kasih ceramah. Prop gitu. Ketiga-tiga tadi, kau ini ngelamun saja kerja kau, ha? Terus syarat untuk belajar itu. Terjemah dulu. Apa itu musalsal? Dia bukan ilmu, Pak. Kesalah sudah. Pengambilan yang bersifat sambung menyambung. Nah, gitu. Yes. Terus. Terus. Nah, jelas ya? Semua orang jelas ya? Nah, okey. Nah, itu. Jadi itulah apa ya? Struktur dalam mencapai tahu. Nah, adapun tahu yang tidak berdasarkan kepada strukturnya itu ada 2 keadaan. Ya, satu tahu yang disebut sebagai alamiah. Tahu yang disebut sebagai alamiah. Setengah kitab menyebut bangsa alamiah. Adapun yang bangsa alamiah itu, kau tengok, kau fikir saja. Kan? Nah, ada yang bangsa bukan alamiah dengan disebut bangsa apa ya? Dirasiyah. Begitu. Bangsa alamiah, bangsa dirasiyah. Adapun yang bangsa dirasiyah, nah itu menuntut ketiga-tiga syarat itu tadi. Nah, sebagai contoh bangsa dirasiyah, apa yang kita belajar sekarang? Ilmu tentang diri. Nah, itu menuntut kita berpegang dengan 3 syarat itu. Musalsal, talaqi, dan adab.
Jelas ya? Okey. Kerana kamu mengetahui bahawa Allah Ta'ala yang mentadbirkan dan memerintah langit dan bumi. Ya, kerana kita mengetahui berarti kita ada pengetahuan di situ. Berarti kita ada ilmu di situ. Nah, ilmu itu datang dari mana? Dari belajar. Nah, kita belajar tentang apa? Bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentadbirkan, ay mengurus. Ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentadbirkan, ay mengurus dengan sempurna. Mengurus dan memerintah disebutkan di sini. Mentadbirkan ay menguruskan. Dan memerintah, nah itu disebut ikhtiar. Nanti disebut ikhtiar. Kita sebut sudah berulang-ulang sudah di situ. Ya. Terkait dengan Allah disebut memerintah ay ikhtiar. Okey? Bahwa Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentadbirkan dan memerintah. Nah, kemudian kita akan mengurus langit dan bumi. Masya Allah. Ini kita belajar sudah daripada kitab Mukasyafatul Qulub. Ya kan? Jadi, salah satu sebab kita boleh membuang, mencabut rasa dan perasaan, berdaya, berupaya menguruskan diri sendiri. Ya, menguruskan diri sendiri maupun keperluan kita yang lain, ialah kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentadbir dan memerintah langit dan bumi. Poinnya di sini adalah langit dan bumi itu bahagian, ya, langit dan bumi itu bahagian daripada makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu kan? Dan langit dan bumi itu merupakan makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang besar. Nah, itu dia punya message-nya. Kita belajar sudah. Nah, boleh sebut tadi daripada kitab Mukasyafatul Qulub. Kita belajar makhluk yang paling besar, Arash. Ya. Di bawah Arash itu kursi. Betul. Di bawah kursi itu ada 7 petala langit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, di bawah kursi itu ada 7 petala langit. Betul kan? Bermula dari sini, nah itu langit. 7 lapis. Nah, di bawah langit itulah terletaknya seaneka planet-planet. Betul kan? Nah, wali tidak tahu mau bulat-bulat baku. Merupakan makhluk yang terkecil saja, terkecil saja. Justru Allah Subhanahu Wa Ta'ala menguruskan, mentadbir arash, mentadbir kursi, mentadbir langit, 7 petala langit dan sekalian makhluk yang ada di dalamnya. Apakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak boleh mentadbir kita yang halus, yang terkecil daripada makhluk yang kecil? Nah, itu bentuknya. Bentuk pengetahuannya begitu. Pengetahuannya, dari pengetahuan itu masuk kepada kita menjadi sedar diri. Ya, jangan pengetahuan itu menjadi pengetahuan saja. Tidak sampai kepada sedar diri. Nah, itu tidak bermanfaat. Ya. Nah, di sana menyebabkan kita sedar diri, Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentadbir mana untuk membuang rasa dan perasaan itu. Kerana rasa dan perasaan itu pada dasarnya salah. Ya. Rasa dan perasaan itu pada dasarnya adalah salah dalam konteks hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rasa dan perasaan itu adalah salah dalam hal berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Nah, justru ia salah, kita perlu buang. Ya, perlu buang daripada ada di dalam rasa dan perasaan kita. Lebih berat daripada menguasai rasa dan perasaan kita. Kenapa? Kita bercakap sudah sebelumnya. Sekiranya rasa dan perasaan mentadbir diri itu ada di dalam diri kita, nah dialah punca kepada kita rusak hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dialah punca kepada kita kemudiannya menjadi syirik, menjadi apa? Ya.
Dalam konteks tasawufnya, ilmu tasawufnya kita menyebut dia menjadi punca kepada kita rusak hubungan dengan Allah SWT. Sedangkan rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah satu perkara yang sangat ditakuti, dibimbangi oleh orang-orang kerohanian, para ahlillah. Itu. Ya kan? Orang-orang bukan orang kerohanian, bukan ahlillah, dia tidak heran. Tidak peduli dia. Ya kan? Nah, kita orang-orang kerohanian, kita orang-orang ahlillah. Nah, kita perlu peduli kepada hal ini. Supaya kita tidak rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala sepanjang perjalanan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, itu. Adapun kesalahan, kesilapan, nah itu tabi'i manusia. Betul kan? Nah, itu jelas. Okey. Nah, jadi perkataannya, sebab kamu dapat meninggalkan tadbir. Apa perkara, apa punca, apa sebab yang membolehkan kita buang tadbir itu? Rasa berdaya, rasa berupaya itu. Nah, kerana kamu mengetahui. Kerana kita ada pengetahuan. Kerana kita ada ilmu. Daripada mana ilmu itu? Daripada kita belajar. Nah, begitu. Ya. Ada dua jawapan. Satu ilmu daripada kita belajar. Satu ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita pakai semuanya. Ya kan? Nah, jadi kamu mengetahui bahawa Allah SWT mentadbir dan memerintah langit dan bumi. Nah, itu yang kita tunjukkan tadi. Allah Subhanahu wa taala mentadbir, memerintah, nah istilah kitanya mengurus langit dan bumi. Nah, justru dia mempunyai daya dan upaya yang sempurna. Allah mempunyai, walaupun daya dan upaya itu terjemahan bagi diri kita ya. Tetapi apabila kita balikkan kepada Allah, nah daya dan upaya itu milik Allah Subhanahu wa taala mutlak dan sempurna. Jelas itu ya. Nah, jika begitu kita tidak mempunyai daya, kita tidak mempunyai upaya. La haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Itu lafaznya para malaikat. Bukan lafaznya kita. Kita belajar daripada sana. Para malaikat yang melafazkan pertama-tamanya. Bila ketika Allah memerintahkan mereka menanggung arash. Nah, mereka tidak berupaya. Ya, tidak berupaya menanggung arash. Nah, kita petik daripada Mukasyafatul Qulub saja. Melainkan setelah mereka mengatakan la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, ketika itu ya, Allah memberikan mereka keupayaan untuk menanggung arash yang agung. Nah, jadi kita perlu berdiri di atas hakikat itu. Ya kan? Nah, tidaklah bermakna jika begitu kita tidak perlu ikhtiar bahawa Allah menguruskan kita sudah. Nah, itu bangsa rohaniah yang kita cakapkan ini. Rohaniah kita perlu bersandar kepada daya dan upaya milik Allah SWT. Nah, adapun ikhtiar kita perlu berlaku seperti biasa. Ya, jangan sampai kita meninggalkan ikhtiar. Okey. Sebagaimana katanya, sebagaimana kamu menyerahkan kepadanya, ay Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kamu menyerahkan kepadanya, ay Allah Subhanahu wa taala, mentadbirkan arash dan kursinya serta langit dan buminya. Nah, seperti mana kita menyerahkan kepada Allah? Ya. Nah, kita orang Islam, orang beriman faham semua itu. Kecuali orang-orang yang tidak Islam, tidak beriman. Nah, mungkin mereka menganggap bahawa ini semua kebetulan. Kan? Mereka menganggap semuanya kebetulan. Langit kah, bumi kah, manusia kah, apakah, nah semuanya kebetulan. Nah, kita orang beriman, kita bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menjadikan. Kemudian Allah mengatur. Ya kan? Terkait dengan sifat ar-rububiyah itu. Allah mencipta, Allah memilih, dan Allah mentadbir. Ya kan? Nah, orang yang belajar tentang rububiyah faham terus dia. Okey. Ya betul kan? Memang kita menyerahkan kepada Allah SWT mentadbir. Arashnya kah? Apa termasuk sekalian makhluk, gitu kan? Kita terima itu. Kemudian bila sampai kepada diri kita, nah kita merasakan kita yang mentadbir diri kita sendiri. Buruk kan? Nah, itu sebahagian daripada
buruknya rasa dan perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mungkin buruknya rasa dan perasaan kita berpunca daripada buruknya pemikiran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika pemikiranmu buruk terhadap Allah, nah nanti rasa dan perasaanmu juga buruk terhadap Allah. Ketika rasa dan perasaanmu buruk terhadap Allah, manifestasinya kepada tingkah lakumu nantinya buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Paham tak? Nah, kemarin kah dalam Facebook ada cerita tentang ada konsert di Ipoh. Nah, jadi dalam maklumat itu diberitahu, nah, majoritinya orang Melayu juga. Orang Melayu Islam. Perempuan-perempuan yang berpetudung-tudung lagi. Terkinja-kinja saja dalam konsep hiburan. Nah, dia pedulikah halalkah, haramkah? Bolehkah, tidak bolehkah, apakah mereka peduli? Nah, jawapan mudahnya saja, kita sebut sudah tadi. Apa yang menyebabkan mereka tidak heran? Sekalipun mungkin mereka tahu, nah jika tidak tahu itu satu hal. Tapi tidak mungkin tidak tahu kan, jika orang Islam bahawa perkara-perkara sebegitu adalah dilarang sebagainya, mereka tahu. Tetapi mereka mereka bercanggah juga dengan Allah SWT, bercanggah juga dengan agama. Kenapa? Nah, kerana rasa dan perasaan mereka tidak berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Okey, terus kita. Oleh itu, kata musannif, oleh itu hendaklah kamu menyerahkan tadbirnya. Oleh itu hendaklah kamu menyerahkan tadbirnya. Tadbirnya Allah. Ya kan? Oleh itu hendaklah kamu menyerahkan tadbir kepadanya. Yang itu yang betul, bang. Kepadanya ai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya kita menyerahkan daya dan upaya itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini bukan satu hal yang mudah ya. Siapa yang tidak belajar dia tidak tahu ini. Nah, bila dia belajar baru dia tahu betapa susahnya, betapa payahnya untuk kita menyerahkan daya dan upaya itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Tanpa sedar, mungkin kita berada dalam syirik saja dengan diri kita kan. Apabila kita tidak boleh menyerahkan daya dan upaya itu mutlak milik Allah, berarti kita masih mensyirikkan Allah dengan diri kita, tahukah? Itu. Kita takut, kita bimbang, kita terus mensyirikkan Allah dengan diri kita. Kita belajar sudah, Allah tidak terima syirik itu di dunia dan Allah tidak terima syirik itu di akhirat. Di dunia pun Allah SWT tidak terima, apalagi di hari akhirat. Nah, berarti kita berada di dalam keadaan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita perlu bimbang, itu yang perlu kita takut. Kan? Kita perasan saja Allah terima kita, bagus sudah kita Allah terima. Kita perasan saja. Nah, bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala nanti zero, tahu kah? Kosong. Itu perlu kita bimbang. Ada hadis ya, ada hadis sahih tentang kebangkitan semula. Nah, ada orang yang di dunianya seperti bagus, amalannya begitu, begini, macam-macam. Bangun di depan Allah SWT, kosong dia. Sampai-sampai dia bertanya kepada Allah SWT, kenapa? Aku di dunia begini, aku di dunia begitu. Nah, ceritanya. Di dunia aku begini, di dunia aku begitu. Aku buat baik itu, buat ini. Allah SWT tunjukkan kepadanya. Zahir dan batin. Rohaniah dan jasmaniah. Allah tunjukkan. Nah, dia melihat seperti melihat video saja, tahu kah? Masya Allah. Tahu dia, rupanya kesalahan di sana, kesalahan di sini. Tidak betul di sana, tidak betul di sini. Nah, justru itulah kita perlu memperbetulkan sekarang. Perlu belajar, perlu tahu. Ya kan? Jangan sampai nanti kita mati dalam keadaan kita tidak tahu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dalam keadaan kita mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan diri kita sendiri. Ya kan?
Masya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Oleh itu hendaklah kamu menyerahkan tadbir kepadanya, ay Allah Subhanahu wa taala. Ayatnya bukan begitu. Hendaklah kamu menyerahkan tadbirnya pada anda itu kepada alam ini. Oleh itu hendaklah kamu menyerahkan tadbirnya pada kamu itu kepada alam ini, lantaran kamu itu bukan bangsa kepada langit dan bumi. Nah, musannif mau memberitahu kita perlu kembalikan hak Allah, ya. Hak Allah Subhanahu wa taala yang namanya tadbir itu. Mentadbir, kita pun sebut mentadbir. Hak Allah Subhanahu wa taala yang namanya tadbir itu kita perlu kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala mentadbir alam semesta ini yang kita sebut sudah tadi, langit, bumi, arasy dan sebagainya, kan? Sedangkan kita bukan bangsa kepada langit, bukan bangsa kepada bumi. Nah, bukan bangsa di situ bermaksud tidaklah sebesar seperti langit, tidaklah sebesar seperti bumi, apalagi arasy dan kursi. Nah, itu maksudnya. Jadi kata musannifnya bangsa. Nah, kerana kita kecil, kita kerdil, kita halus di antara makhluk Allah Subhanahu wa taala yang menempati makhluk Allah Subhanahu wa taala yang juga kecil bila dibandingkan dengan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang besar-besar. Nah, justru itu Allah mentadbir sekalian yang besar-besar itu. Nah, kerana itu kita yang kecil perlu mengembalikan, nah itu kita sebutkan ya, perlu menyerahkan, mengembalikan tadbir itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Boleh paham ya? Nah, jadi itu yang kita sebut rububiyah itu. Mengembalikan hak penciptaan mutlak kepada Allah. Mengembalikan hak pemilikan mutlak kepada Allah. Mengembalikan hak mentadbir, mengurus mutlak kepada Allah SWT, maka ketika itu sempurnalah rububiyahnya, ya kan? Rububiyah maknanya apa, Mizi? Bagus, Pak Mizi, boleh menikah sudah. Kita cari duit kasih Mizi. Boleh menikah sudah. Sila kau masih ingat kah? Rububiyah. Ingat kah? Nah, coba kau sebut. Hamba itu siapa? Kita. Okey, terus. Nah, bukan Allah dengan kita, kita dengan Allah. Pemahamannya perlu begitu ya. Kita terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita hamba, kita hamba, terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Pemahaman bermula di situ. Paham tak? Nah, bukan Allah terikat dengan kita, Pak. Allah Subhanahu wa taala tidak terikat dengan kita, tidak boleh disabitkan Allah terikat dengan kita. Betul kan? Kita yang terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul. Nah, itu ayatnya, Cila kasih betul ya. Nah, terikat kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan kemudian kita sebut menerima dengan sempurna rububiyahnya, yakni mencipta, dia memilih, dia mentadbir. Nah, menerima dengan sempurna itulah di sana ada nafi, kan? Kita menafikan diri kita mempunyai daya dan upaya, dan kita mengisbatkan Allah Subhanahu wa taala punya daya dan upaya mutlak. Nah, nanti terkait dengan itu, terkait dengan kalimah syahadah yang kita ucapkan. Allah, Masya Allah. Nah, jadi jelas ya, hendaklah kamu menyerahkan tadbir kepadanya. Pada anda itu kepada alam ini lantaran kamu itu bukan bangsa kepada langit dan bumi. Jadi kita bukan bangsa besar. Ya. Musannif menggambarkan langit dan bumi itu sebagai makhluk bangsa besar. Nah, kita makhluk bangsa kecil saja. Betul kan? Makhluk bangsa kecil saja. Jika kita makhluk bangsa kecil,
Jika makhluk bangsa besar ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala, diurus oleh Allah Subhanahu wa taala, apa kita makhluk bangsa kecil ini Allah Subhanahu wa taala tidak boleh uruskan? Salah kan? Nah. Apalagi katanya, apalagi kepada arash. No. Kita makhluk bangsa kecil, bangsa kecil ya kita sebut, kita sebagai makhluk bangsa kecil, kecil kepada langit, kecil kepada bumi, apalagi kepada arash dan kursi, kata musannif. Nah, apalagi jika kita dibandingkan dengan arash dan kursi. Ya, tadi Walid tunjuk sudah, Masya Allah. Ya, sudah tentu arash itu besar daripada kursi, itu disebutkan. Sudah tentu kursi itu lebih besar daripada 7 petala langit. Sudah tentu 7 petala langit itu lebih besar daripada segala planet yang ada. Ya, karena segala planet itu bernaung di bawah 7 petala langit. Nah, semuanya ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bukan termasuk bangsa besar itu. Kita cuma bangsa kecil daripada yang kecil mungkin. Kan? Nah, justru itu kita perlu kembalikan. Ya. Kita perlu kembalikan, ai menyerahkan tadbir itu, kuasa tadbir itu. Atau dalam sisi lain kita menyebut daya dan upaya itu perlu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar menyebutnya, bukan sekadar menyebut la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Bukan sekadar menyebut. Walid tidak menafikan mungkin saja Allah memberikan kita pahala kerana menyebutnya. Ya kan? Nah, jauh lebih penting daripada itu, perlu ada di dalam perasaan kita, sungguh kita tidak punya daya dan upaya apapun, melainkan daya dan upaya itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Sedar diri itu. Ya, Walid pun kena sedar itu. Semua orang yang belajar perlu ada kesedaran itu. Okey. Seolah-olah, kata musannif, seolah-olah kamu tidak ada di dunia ini, Masya Allah. Seolah-olah kamu, ai kita, tidak ada di dunia ini. Maksudnya, kerana kecilnya kita, ya, kerana kita adalah makhluk yang kecil, yang kerdil daripada sekalian makhluk. Seolah-olah kita tidak wujud, bah. Ya kan? Betul, bah. Sebab itu sahabat bertanya kepada baginda Nabi, wahai Rasulullah, ya kan? Macam mana gambarannya? Ini sahabat kan, mereka bertanya. Macam mana gambarannya kita sebagai makhluk bukan dibandingkan dengan Allah, dibandingkan dengan malaikat saja. Wahai Rasulullah, jika dikhabarkan kepada kami, diberitahu kepada kami, bagaimana kedudukan kita bangsa manusia sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala berbanding malaikat, berbanding pandangan malaikat, nah itu, ya kan? Nah, baginda Nabi menjawab, makhluk manusia itu umpama semut hitam. Nah, menggambarkan kecil, kerdil seperti semut hitam yang berjalan di malam gelap, malam yang gelap pekat. Majasnya, ya kan? Dimajaskan dengan begitu. Umpama semut hitam. Semut itu sudah gambaran kecil sudah. Semut hitam yang berjalan di malam yang gelap pekat. Bukan di sisi Allah ya. Ditanya pertanyaan sahabat kepada baginda Nabi ini, apa bandingan, bukan bandingannya dengan Allah. Para sahabat lebih-lebih lagi mereka menjaga ya. Nah, itu kefahaman kita. Para sahabat menjaga. Mereka sama sekali tidak meletakkan bandingan persamaan dengan Allah SWT. Hal apapun. Nah, itu adab bagi mereka. Nah, jadi mereka bertanya malaikat, wahai Rasulullah, apa bandingannya kita sebagai makhluk manusia dengan malaikat? Maksud hadis itu adalah pandangan malaikat terhadap kita. Nah, baginda Nabi mengatakan bahawa pandangan malaikat terhadap kita makhluk manusia ini seperti semut hitam yang berjalan di malam yang gelap pekat. Nah, berarti tidak nampak lah. Ya. Halus,
kecil. Demikian. Nah, kalau kita halus kecil itu meletakkan di dalam diri kita punya daya upaya yang sempurna, nah disitulah punca kepada kesombongan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Punca apa? Punca kesombongan kita, punca rusaknya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Paham kali nah? Seolah-olah kamu tidak ada di dunia ini. Allah. Nah, itu gambaran untuk menunjukkan kerdilnya kita kan. Nah, sebab itu pada sisi ahlillah barangkali mewakili kefahaman mereka ya dalam zikir, mereka mentarjihkan dan menterjemahkan la ilaha illallah itu dengan la maujudun bihaqqin illallah. Ya. Nah, itu di sisi orang-orang kerohanian, di sisi para ahlillah. Tidak ada wujud yang hak, wujud yang sebenar melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka mentahqiqkan perkataan la ilaha illallah dengan tahqiq itu. Nah, barangkali mereka berada di posisi ini. Mereka sampai di posisi kita sebenarnya seperti tidak ada saja. Ya kan? Seolah-olah kamu tidak ada di dunia ini. Kenapa? Kerana menjadi milik Tuhan Rabbul Alamin. Kerana kita adalah milik Tuhan Rabbul Alamin, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kamu orang paham sudah rububiyah itu ya. Kita sebut saja tadi rububiyah. Nah, itulah disebut tauhid rububiyah. Ahli sunnah ya, bukan Wahabi ya. Ya, nah, tauhid rububiyah yaitu menerima dengan sempurna Allah SWT pencipta, pemilik dan pentadbir. Nah, jadi kuasa mencipta, kuasa memilih, kuasa mentadbir, nah semuanya mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika demikian, apa yang kita ada? Tidak ada apa kan? Bukan tidak ada apa, kita ada tapi dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Nah, ada, bukan tidak ada. Satu sisi, nah kita sebenarnya tidak ada. Satu sisi. Nah, sisi lain keberadaan kita dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, masukkan itu di dalam sedar diri kita. Sedarlah perkara itu. Jelas ya? Betul kan Mizi? Coba Mizi kau cari apa milik kau. Mata dipinjamkan oleh Allah kan? Nah, tiba-tiba kita menggunakan mata itu buat jahat. Macam mana itu? No kan Mizi kan? Paham tak? Nah, tangan dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba tangan kita buat jahat. Ya kan? Nah, itu jasmania. Mata, telinga, tangan, kaki, nah semua itu jasmania dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan jasmania saja, bahkan rohaniah kita juga dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala memberikan kita akal sebagai elemen kepada rohaniah kita. Sepatutnya akal kita itu berbetulan saja dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Nah, tiba-tiba akal kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Hati kita, tempat rasa dan perasaan kita pun dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, tiba-tiba kita membiarkan hati, rasa dan perasaan kita, hati atau rasa dan perasaan kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai kepada tingkah laku kita nantinya, nah, mengikut bagaimana hati kita. Hati kita bercanggah dengan Allah, tingkah laku kita nanti turut bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Kan? Padahal itu pinjaman juga. Kita perlu menjaga pinjaman itu. Kan? Paham sila? Nah, kita perlu menjaga seluruh pinjaman Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kenapa? Karena semuanya itu nanti dipersoalkan
oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham ke Faz? Aku takut, aku pun mau mati sudah ni. Terfikir saja nanti kalau Allah Taala tanya aku mau jawab macam mana. Betul, Pak. Sekarang aku cakap Allah pinjamkan, aku sendiri pun merapu saja dulu. Ya kan? Nah, kamu orang jangan. Nanti kita tidak ada jawapan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sengsara kita. Nah, jadi katanya seolah-olah kamu tidak ada di dunia ini. Kenapa? Karena menjadi milik Tuhan Rabbul Alamin. Nah, semuanya milik Tuhan, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Allah pinjamkan kepada kita mata, Allah pinjamkan kepada kita jasmaniah dan rohaniah. Nah, boleh sebut pendek. Allah pinjamkan apa-apa anggota jasmaniah, Allah pinjamkan apa-apa organ-organ rohaniah, dan semuanya dipinjamkan oleh Allah SWT. Kita sepatutnya menjaga pinjaman itu dengan baik. Kerana apa? Kerana nanti Allah akan persoalkan. Ya kan? Sebaliknya, kita tidak menjaga. Kita membiarkan melakukan atau percanggahan dengan Allah SWT. Masya Allah. Apa yang kita akan jawab depan Allah SWT nantinya. Nah, jadikan itu sebagai satu kesadarannya. Masukkan di dalam lipatan sedar dirimu. Kemudian kata musannif, fikirkanlah sebaik-baiknya dan bersungguh-sungguh. Nah, fikir betul-betul. Jangan kita tidak masukkan ini di dalam fikiran kita. Fikirkanlah, nah artinya masukkan ke dalam akalmu. Jangan kau biarkan tinggal di kitabmu. Jangan kau biarkan melekat di telingamu. Ya. Sebaliknya masukkanlah di dalam akalmu. Menjadi bahan fikirmu. Nah itu. Kita jangan ikut orang. Memang kebanyakan orang tidak fikir. Betul kan? Kebanyakan orang mereka tidak berfikir. Kita bukan boleh melihat kepada orang banyak. Kita perlu melihat kepada apa yang kita tahu. Nah, sekarang kita tahu sudah bahwa hal ini mesti difikirkan. Dan inilah yang kita simpulkan sebagai urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan kita sebut sudah urusan. Kita mempunyai urusan dengan Allah Subhanahu wa taala, urusan dengan agama. Nah, inilah sebahagian daripada bentuk urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita menjadi orang yang tidak punya urusan dengan Allah. Menjadi orang yang tidak punya urusan dengan agama. Nah, akhirnya kita hanyut, rusak, syirik dan sebagainya kepada Allah SWT. Pulang kita ke hadirat Allah SWT nantinya. Dalam keadaan syirik. Dunia tidak diterima, akhirat pun tidak diterima. Masya Allah, sengsara. Nah, jadi katanya, fikirkanlah sebaik-baiknya. Nah, Walid menggunakan istilah dasar yang Walid ajar. Berurusan dengan Allah SWT, Walid sebut sudah tadi. Dengan makna masukkan ini di dalam bagian daripada perkara yang perlu difikirkan. Dengan fikir syok saja. Ya, betul bah kita perlu hidup. Ya, hidup. Allah mengizinkan kita hidup. Tetapi jangan kita meninggalkan urusan kita dengan Allah. Justru hidup, memikirkan hidup, kemudian meninggalkan urusan kita dengan Allah SWT. Nah, di sana kita akan menyeleweng. Ya kan? Justru hidup, berfikir hidup, kita meninggalkan urusan kita dengan Allah SWT. Nah, di sana kita akan melakukan dosa itu, dosa ini dan sebagainya. Dan justru kita hidup dalam masa yang sama, kita memikirkan urusan kita dengan Allah SWT. Moga-moga kita selamat daripada hal-hal yang boleh merosakkan akal, merosakkan hati, ya, merosakkan tingkah laku kita. Jadi kata musannif, fikirkanlah sebaik-baiknya dan bersungguh-sungguh. Nah, perkataan bersungguh-sungguh itu, jika kita merujuk kepada teks Al-Qurannya, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadu, sesiapa yang bersungguh-sungguh mau kepada kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu fina, sesiapa yang bersungguh-sungguh mau kepada kami, lanahdiyannahum subulana, nescaya Allah akan tunjukkan jalan.
nescaya kami akan tunjukkan jalan. Maka hal yang sama, jika kita bersungguh-sungguh ya, berfikir ataupun menghubungkan diri kita dengan Allah, berurusan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menunjukkan jalannya. Jelas itu. Sesungguhnya tadbir kamu tentang urusan diri kamu dan dunia itu sebenarnya adalah kejahilan kamu tentang Allah Subhanahu wa taala. Allah, Masya Allah. Ini betul-betul templak ini. Kita kena ini. Ya. Nah, boleh terjemahkan. Sesungguhnya tadbir, rasa berupaya, berdaya dan berupaya. Dhabitkan. Sesungguhnya tadbir, rasa berdaya dan berupaya kamu tentang urusan diri kamu sendiri, ya, tentang urusan diri kita sendiri dan dunia berarti keperluan kita. Nah, perasaan kita berdaya, berupaya menguruskan diri kita sendiri dan dunia urusan kita, keperluan kita. Itu sebenarnya adalah kejahilan kamu, kata musannif. Betul, Pak. Itu sebenarnya adalah kejahilan kamu. Itu sebenarnya kejahilan kita. Kenapa kejahilan kita? Karena kita tidak bersandar, berpegang bahwa Allah yang menguruskan kita. Itu kan? Kita tidak berpegang sebagai pegangannya, berpegang itu istilahnya Melayu. Istilah Arabnya beriktikad, itu kan? Kita tidak beriktikad, tidak berpegang bahwa Allah pencipta, Allah lah pemilik dan Allah lah pentadbir. Allah pencipta kita, pemilik kita, pentadbir kita. Allah pencipta segala keperluan kita, pemilik segala keperluan kita, pentadbir segala keperluan kita. Nah, sebaliknya kita menyandarkan kepada diri kita seolah-olah kita boleh buat sesuatu, seolah-olah kita memiliki, seolah-olah kita pentadbir. Ya kan? Nah, ini kita bercakap bahasanya jasmaniah dan rohaniah. Sekiranya kita terkait hal ini terkait dengan jasmaniah, nah itu adalah keharusan. Selama mana rasa dan perasaan kita bergantung penuh kepada Allah SWT, kepada rububiyah Allah SWT. Itu pandangan para ulama ya. Yang menjadi masalah kepada kita adalah rohaniah kita. Berapa banyak manusia yang belajar, terdidik dengan rohaniah yang betul. Kan? Nah, kita mungkin saja berdepan dengan orang yang terdidik dengan ibadah yang betul. Ya kan? Nah, itu mungkin banyak. Tetapi kita kurang berdepan dengan tarbiyah rohaniah yang betul. Nah, itu. Jadi kepada kita sesuatu yang perlu kita fikirkan juga. Oke. Jadi ayatnya, sesungguhnya tadbir, rasa berdaya dan berupaya, ya, menguruskan diri kamu dan dunia, keperluan kamu itu sebenarnya adalah kejahilan kamu. Nah, itu kejahilan kita yang jahil. Betul, kita akui itu. Bagian daripada sedar diri kita. Nah, kita perlu mengakui kejahilan kita. Sampai-sampai kita terlupa Allah yang menguruskan. Ya. Kita lupa Allah Subhanahu wa taala yang menguruskan. Sebab itu, ya, kalau kita merujuk kepada kitab Fathul Ghaib yang kita khatam sudah itu. Sakit, kita pikir doktor dulu, betul kan? Mungkin ada orang sakit dia pikir bomo Bukit Selambau dulu. Nah, kita boleh melihat diri kita sendiri. Bagaimana? Nah, ketika kita sakit, kita teringat obat. Sakit kepala saja, nah kita teringat obat. Secara jasmaniahnya itu lulus ya, itu lulus. Tetapi secara rohaniahnya itu gagal. Dengan artinya kita sakit, rasa dan perasaan kita tidak berhubung dengan Allah. Rasa dan perasaan kita berhubung dengan Panadol. Sakit kepala, rasa dan perasaan kita berhubung dengan Panadol, bukan berhubung dengan Allah. Nah, itu tanda kelemahan kita.
Ya kan? Jadi sepatutnya bagaimana? Sepatutnya ketika kita sakit, rasa dan perasaan kita berhubung dengan Allah dulu. Nah, kemudian baru datang ikhtiar kita, gitu kan? Nah, ikhtiar itu perkara jasmania. Jadi rohaniah kita berhubung dengan Allah. Ya, kemudian baru tindakan jasmania. Nah, itu berdasarkan kepada baginda Nabi SAW ketika sakit. Nah, baginda Nabi SAW mengambil wudu, minta dia kepada Ummul Mukminin Aisyah, wahai Aisyah, datangkan kepadaku air untuk berwudu. Aisyah mendatangkan, dia pun berwudu. Dalam keadaan dia sakit itu. Nah, Aisyah memberi dia wudu, kemudian Aisyah menyiram. Aisyah Ummul Mukminin menyiram air ke tangan baginda Nabi, Nabi berwudu. Nah, selepas berwudu salat dia. Nah, doa itu diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah. Nabi berdoa. Terjemahannya ya Allah, sesungguhnya aku sedang sakit. Sakit daripadamu. Mudarat manfaat daripadamu. Ya, maka izinkanlah kepadaku sebagai manusia untuk berikhtiar, berobat, gitu maksudnya kan, sakitku ini. Itu hadis sahih. Nah, jadi baginda Nabi menunjukkan kepada kita bagaimana dia berdepan dengan sakit, rohaniahnya dihubungkan dengan Allah, nah jasmaniahnya baru berikhtiar. Paham enggak? Paham enggak? No. Jika kita sakit, teringat Panadol. Dengan, nah, rasa dan perasaan kita bergantung dengan Panadol terus. Tidak lagi bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika susah, rasa dan perasaan kita bergantung dengan siapa yang boleh membantu kita. Betul kan? Jarang kita bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala dulu. Allah menjadi pilihan mungkin terakhir saja, mungkin. Tahu kan? Orang sakit. Ya, minta maaf kita bercakap ya. Pergi berobat sana, berobat sini, hospital sana, hospital sini, hospital luar negara. Pulang dia akhirnya baca Yasin. Ya kan? Paham enggak? Nah, dia membaca Yasin, mungkin masih ada tersalah di situ. Sebab Yasin bukan boleh menyembuhkan. Yasin hanyalah wasilah barakah. Nah, itu saja kan. Nah, balik baca Yasin. Dalam arti kata yang mudah, kalau kita terjemahkan baca Yasin itu menghubungkan kita dengan Allah. Nah, Allah Ta'ala menjadi pilihan terakhir, betul. Setelah hospital itu, hospital ini, hospital itu, hospital ini, doktor itu, doktor ini, pakar itu, pakar ini, macam-macam pakar sudah. Nah, last kali baru kembali kepada Allah dengan baca Yasin, dengan sembahyang hajat, dengan berdoa dan sebagainya. Nah, ini menjadi sebahagian daripada maklumat untuk kita melihat betapa buruknya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Betapa buruknya adab kita dengan Allah Subhanahu wa taala, etika kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Langsung kita tidak mengambil syakhsiah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, sebagai role model, ya kan? Nah, kita tidak mengambil syakhsiah Nabi. Mungkin kegagalan kita di sudut metafizik. Kita tidak melihat daripada sisi-sisi ghaib milik Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, dan mungkin juga kegagalan kita dari sudut psikologi. Akal kita gagal berkembang sesuai dengan fitrah. Dan hati kita gagal berkembang sesuai dengan fitrahnya ilmu. Nah, kegagalan itu mungkin karena kita sendiri keras kepala, tidak mau belajar. Akhirnya kita yang bersalah, kan? Kita yang tidak mau belajar daripada perspektif Al-Quran kah, daripada perspektif hadis kah, daripada perspektif nasihat para ulama kah. Nah, akhirnya pemikiran kita tidak berkembang sejajar sesuai dengan tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan agama. Perasaan kita tidak berkembang sejajar sesuai dengan tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan agama. Nah, ketika itu akal, pemikiran akal kita dan hati kita bercampur aduk saja dengan dunia, gitu kan? Nah, apabila bercampur aduk saja dengan dunia, dengan batil kita katakan begitu. Nah, kemudian kita mau mengislamkan kebatilan itu. Nah, ini yang terjadi. Ya kan? Manusia kemudiannya cuba untuk mengislamisasikan kebatilan. Maka wujudlah cinta. Cinta apa, Misi? Cinta Islamik. Pandai. Macam pengalaman saja. Nah, kan?
mau mengislamisasikan kebatilan. Nah, ini termasuk diri kita sendiri. Kadang-kadang hal itu adalah salah. Tapi kita mencari jalan untuk mengislamisasikan dia, tahu gak? Nah, ini yang terjadi. Nah, sesungguhnya batil tetap batil. Hak tetap hak. Dan kita yang terlibat akan didakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak. Justru itu kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Mungkin kita tersilap juga. Okey. Nah, sesungguhnya tadbir ai rasa berdaya dan berupaya kamu tentang urusan diri kamu dan dunia ai keperluan kamu itu sebenarnya adalah kejahilan kamu. Nah, betul kejahilan kita. Betul. Karena jahil itulah kita tidak berhubungan dengan Allah SWT dalam hal-hal diri kita dan hidup kita. Kita tidak berhubung dengan Allah. Ya, sama ada sisi hubungan atau sisi perhubungan. Nah, itu kita simpulkan sekali berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita lebih cenderung kepada makhluk, kita lebih cenderung kepada benda, kita lebih cenderung kepada hal dan perkara, dan kita meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Allah ampunkanlah kami ya Allah. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-An'am ayat 19, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Maksudnya, dan mereka tidak menghormati. Ini terjemahan maudhu'i ya. Terjemahan maudhu'i, bukan terjemahan literal. Bukan lafzi. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. Dan mereka tidak menghormati, yakni memuliakan Allah Ta'ala dengan penghormatan yang semestinya. Surah Al-An'am ayat 19. Nah, fahaman mudah kita adalah kita tidak berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu fahaman mudahnya saja. Ya. Kita tidak bersopan santun, kita tidak beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala sejak sekian lama, kita katakan begitu. Allah, masya-Allah. Nah, ini sisi buruk adab, sisi kerohanian ya, sisi rohani. Sisi rasa dan perasaan. Mungkin tindakan kita betul. Tindakan kita betul kan? Tetapi rohaniah, jasmaniah kita betul, tetapi rohaniah kita buruk. Jasmaniah kita betul, rohaniah kita buruk adab dengan Allah SWT. Paham tak? Nah, tidak mungkin begitu kan? Baginda Rasulullah SAW datang kepada umat mengajarkan 4 perkara. Betul? Betul Mizi? Betul kan tahu? Nah, apa 4 perkara yang diajarkan itu? Nah, baginda Nabi SAW datang mengajar kita 4 perkara. Berarti selama-lamanya kita jangan hilang 4 perkara ini. Pertama, syariat. Kedua, tariqat. Ketiga, hakikat. Keempat, ma'rifat. Nah, ini semua jelas sudah kita. Orang yang belajar semua paham ini. Nah, sekarang kaitkan dengan isu kita di kitab kita ini. Apa ya? Terkait dengan rohaniah dan jasmaniah. Nah, artinya baginda Nabi datang kepada kita mengajarkan tariqat. Tariqat inilah terkait dengan rohaniah dan jasmaniah. Nah, ini berarti bukan jasmaniah saja perlu betul, rohaniah bahkan perlu dibetulkan. Nah, itu maksudnya. Betul kan? Nah, itulah tarikat yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita. Tetapi umumnya hari ini orang cuba memperbetulkan jasmaniah saja. Rohaniah tidak dipedulikan. Akhirnya rohaniah itu jadi caca merbah. Rohaniah kelang kabut. Rohaniah hampir-hampir saja tidak ada urusan dengan Allah. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Panjang ceritanya lagi ya. 9:36 sudah. Nah, kita sambungkan. Kemudian kata musannif, sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah kepada mereka adalah kadar haknya itu. Wallahu a'lam bishawabihi au kama qala. Tergantung kita ini.
Ya, harap orang-orang yang dengar pada malam ini, kalau sambung belajar dia akan faham lah. Kalau yang tak sambung dia terhenti setakat ni, dia blur lah. Kalau blur jangan ni lah, jangan berfikir sendiri, begitu. Alhamdulillah. Ada soalan kah? Sebelum kita pergi kepada agenda kita seterusnya, ada soalan kah yang perlu dijawab? Tiada. Okey. Jika tiada soalan, malam ini kita dilimpahkan rahmat oleh Allah SWT, keringanan dan kemudahan untuk mengijazahkan satu keilmuan, tapi keilmuan ini untuk orang perempuan saja, untuk muslimat saja. Orang lelaki dia ada keilmuan dia tersendiri. Dan kita mengalu-alukan siapapun yang nak mengambil, nak menerima ijazah ni, ijazah keilmuan ni, mudah-mudahan membawa manfaat kepada kita dari sudut hidup yang lebih mencabar ke depan, ya, hidup kita yang lebih mencabar ke depan. Mudah-mudahan ini memberi manfaat lah. Nama keilmuan ini kalau di versi Arabnya disebut Hizib Fatimah. Dah edarkan, ambil bagi ke mereka. Siapa yang nak ambil bagi. Orang lelaki tak perlu. Orang perempuan saja. Orang lelaki sekejap lagi mereka mengarut. Apa dia? Boleh, tak apa. Orang lelaki tak ada masalah. Ambil di sini, ambil bagi ke muslimat. Ada berapa tu? Tak cukup photostat lah. Bagi kepada tamu-tamu kita, yang kita ni tak apa. Ini sebagai apa ya? Sebahagian daripada ikhtiar rohaniah, ya. Sebahagian daripada ikhtiar rohaniah untuk muslimat, untuk orang perempuan.